pujangan mi pandang ajenu mulya kasapoana ngagara cinta karena kasenian sami cinta kabangsaan ayura sasarangan ngamamule kasenian memulai kasenian larik resepan popos di baritu tena dipiras dipihema Picone sepatu adikku asa diriku malungku anggora hayu rampok juku sili api sili juaju mangka lakon ngalanya pak tingkah pola dititena sangkana tak lepas segera masih apakah kaimana budaya cirina bangsa jadi tihang anak negara masih hati teh ngareksana dipi mama tora dijaga sor kang mah ai haturan kapayun cenah tibareto diantosan di bareta daun diri mah cenah kembana om yang karone om mus ngumpiang karone kaendahan ayak nade sisi empang ayeuna di sisi empang pangnotana imut sareng saha imutna cenah basa kore anteng nyawa terus tulen we nyawang cenah aduh waktu metil ngance ay hati jadi honcewang ngabibita naon abi bang daun iris sisi gawi aduh ampun takdir tebana dipomaki barang pati kumaha siang wengi cenah abdi teh wale ikhtiar leres nang mila teu weh unggal wengi ikhtiar ganengan sulaya ujang daster penot tampelan
Us naona bila dongon lala mungkin badan teh tambe tonggara aduh Aye. ampun seorang pisan kokodaan Tahu diri gigi ciri mama no janji miniti janji asing no miniti sanes engkang nuto bela bongan elis nojo edan wayakna aku ayahna atosan ma atosan akang sing sabar penting harita basa kuring jamanehna waktu patoker carita mama ucu mere jawaji jasubaya no peno koka endahan mikanasi no monggara doa ngombar lamunan hayang hirup saoyunan hanjakan nikmat durian tersangka bet bisa pegang satu orang mione dua palebang anu kurma tuk tiba dengan tuinga kok arian nasi kurino dibikin tenyana genean itu Pare pati panutup pati ngarita anu mawa kabagja baasi dadah tak tersana esek mapain genan lila pisan rejang larana nyeri peri salamin panutan geniat tersangka ore atos ayang jantina Ketemu mata karora padodoan nupinu ku kaharepan ete ni maduri atu indah arek silih mekanya tersangka geuning tersangka korek dieu baluka
pete jempling sesa hujan tadi barang lobak kene langit jangan bentang barang kayak deui rasa anu anyar datang basakuri patepung hujan cintange gane bola katutup ku mega ipis bongan cinta nyamasna kuci soca rek disusul najan tepi kena mega matak jadi geria pikir dalima di pakarangan mapaesa kaendahan tawong aku jadi tontonan dipake hias kandungan dalima tesolaya apa ube sembada luar jeruk warnana lohur ajena asina nikmat rasa asawara raas ningali Mamah Intan ieu. kayak papasanganana kumaha cen lire ibarat sifat jalma leres mona bener laku lampahna apana anggi ay dipi cinta balarea contohna istri sajati ada kumaha istri sajati ada keregalis bersih hati jadi idaman lalaki abah obek raja ngapinu kopamoji dalima gara mangkat kembang angkus baranang li anu mida loba jalma nu ngalang-lang calon istri Mekah hoyong duh dalima ay
koneng warna jerokna berem rupa dalima kuah dalima sakaya gerangasaan gesupur reka deketan jenengan sauyuna dalima bah dalima sok hayya gerangasaan mun bareng kuring laksana neng intan bakja temen pipikiran lain daerah tok batu jadi jatuh orang lembut ucapan sabiwir hiji mama intan beda mama jadi randa deui abdi rasa teu ngarti lain teu percaya diri segala rupa tos bukti sadaya pangarsa Gusti tilu kali jadi randa pengalaman angkus rupa-rupa kabeh taya no sarua mama intan ukurnya mimitina laras mandi jadi randa deui jadi randa tilu kali jati batan di nyari rumah tangga aceng teka harati jati batan imah-imah capek hati mana dipikir mandi jadi randa baik resikona dipika coba wewe no penting mah asal bisa senang hati pengalaman jadi randa tilu kali kabeh oge canaya anu nyenangkeun ieu ngandea bebas lengoh teu aya rintangan resikona mama intan moal ngalayanan senengan kabudayan jenengan datana
sakitnya dudure icik ibung dina seni ulah ae genengan reresepan anggur orang cerita marah nganggo ilmu di pangeran nyadidi nah hati dos kapau nota pira pahaja salira nenggor kanimu ngada jadi benteng raraosan hati ratu cacakan tepat dadakan nya ayeuna kabentang asmara cinta sorot soca sinar surya tembus rasa gurilakna lir inten binuh bermata rotsota kabawa asmara cinta saksana wajah patepong ukur salangkung kepikiran roh gandung liwung ngalang layu aduh kia rasa kagembang ayane hayang anca mustika kembang harapan horeng kia rasana penyakit cinta pacar kenete orang Purwakarta hesepi ubaranana lamun cinta nyaliara kana rasa endah notaya bandingan nukir wari jadi pikir siang wengi nah hati babari pisan kapuji birah ite si goreng mawitna cinta mutu jadi sok sieun
kanan batin Lamor ate binareng kapiroyong Orek dunya asano orang doa Aduh lir bulan dina lahonga rasa asih rasa dede loroh dina galah malam samping ejo aujang daster nu jadi totang de samping ano jadi panyilekang mon kongang mah ayam ngaboga barang penting jadi kaimpikeun samping hejo no jadi lamonan kabayang kenapa na anggi karetepong monggarang ragragasi cinta doaan henteu luntur kok mang bulan samping hejo mas du sulama hera sok dipake lamun keur midang samping hejo dipake kamar jadi ciri gara waktu anyar patepang sok langit kuno samping hejo mandi pake osok resep nempel samping hejo tadi langit jadi ciri ker asi duaan orang irina ku samping hejo mawa ciri nu mandiri ayeuna patepan deui irane mina atuh laksana kasenian budaya dan tanah sanes lumayan kokoti anggo ibu rai narakan ke tudure bayu kinoyong nyacar kuno kinasihan ayo batur sauyuna
bayo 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 kenayo dicanda kaparapatan hayo batur aba ube dasa oyon apantana kalalapatan apa naanggi kalalapatan bayo bayo kenayonga ala joko seeronta ayo batu rasa oyolan sing anot mah sing anot kapamarilta dauna cangkring dauna rando kalasna moa boa tapi kering kamone kisah lawasna tibatana jalan gang buntu manike kabaros wae tibatana bidi palsu manike tecio soai kapai ora momone seni sona anu asli pade mah pade sing ati-ati warek pahiri bayo bayo kenayo ya cara kuno kenolora ayo batu rasa uyola sing anot mah sing anot kapamarenta bayo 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 kenayo dicanda kasih si cai hayo batur saoyona jong-jong akan darajat seni tikam palana seni sunda nyangka ke garapanana nota tos seulepatna pamogi si hapon tanah lumayan tapi lumayan sokana jantung kasayan seneno jadi atika ngarakatkan dodoloran Arung herang liar mija Celom kiriwil Ariat celompak kiriwil Mawa epang rupa-rupa Celom turunut Ariat celompak turunut Plung kecemplung Plung kecemplung timah alam kukuku ampul-ampulan tali anteng jejer-jejer epan ngelam panem-panem kono mandi kok laut merek dahareun mangga gerak dua gerak raos ditanggulan keyen mangga toh isin epan cangkilung anggur di langkung epan papatong kala dipung ku epan colek anggur di deleng lekcom panen belek nambul oncom yona nina si
Kaya kahaya kapong kora katon caride kiraha kata pangadei kapong kora mah kapong kora paturayatina ayana patapang adei bayuk kena ayong mah nyacara kuno genulura ayo batur sa oyongan sing anut kapamarenta ayo bayuk kena ayong dicandak sesecai ayo batur sa oyongan jonga-jongakeun darajat seni eling nang kaeling mingkani bumi Allah hayuran cing areli ning dunya ukur membara ning intan ireng-ireng gamparane bocah ireng sapa arane taying gambar taying genti taying ngawara taying ngantin nandur tay ninggalangan kono bae kota lengan ijo-ijo godhong rambutan duwing bojo gerebutan kataraka niki lagu iya mama lana sekedar hiburan kanggo sepelacat lana pengantin kanggo pemirsa sedaya kula ngacakung kene sedaya tresna maring seni Sunda aja sampai hilang musnah hilang karya hilang rasa seni mana seniwati aja heboh adi-adi sapa beda di wong iri akibatnya mari diri kedekatan yang bareng-bareng pada jalin rasa kodok saling ampuni teman mari salah batir tole simbol jaluk doyek teh ora doe nyelang wae karo kancane yalah sepo malas mari tukang kendang wong Subang ora kawa duit nyelang wae karo kancane tole si
kelingan anak lanang piye tak opene yo rasa iki ana ngendi jarene wis menang keturutan sidi gada piye ninggal jangaji yo rasa iki apa lali neng kono tak cedong sego jagung yen mendung tak sili capi gunung syukur bisa nyawa kono desa dadi rejo dene ora ilang kene padha lara lapo di zaman berjuang jara kelingan anak lanang piye tak opene yo rasa iki ana ngendi jarene wis menang keturutan sidi gada piye ninggal jangaji yo rasa iki apa lali neng kono tak cadonge sego jagung yen mendung tak sili capi gono syukur bisa nyawa kono desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lapo mana nyeri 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 hati nita mirake tak pada kudi samaran aduh layak tega tete ini sore balik subuh kabeh tunggu muka kentulan batin nyeri jerik sorangan aduh layak tega tete nyeri hati mau abana diubarang kajun itu tumpuran apa yang tak panasan mangpo ora kene mangpo abdi payu kene pekera serangkeun talak tinu sakalian hata boto lalaki curali baka rasa sok yai antara mata eling-eling lalaki kitu kudu ditampiling mana nyeri nyeri teuing nyeri ate ditamelakeun anta barang kudu sebarang aduh layang tega teuing Ayo. Saeta ini nukelis pelintinana saeta imut lucu adalah apa jalan pamancangan kubras kecepaganti pai janji tepuk dari nadung harapan
ning kalengan ngono bae podolana ngono bae podolana ane mani modele wong Purbalingga nacane toni ora kurang reka gendang tepunge panggerunge malo-malo cota sagawe bingung ana sing ijo ana sing biru biru satenora ira biru satenora ira icik iba bina seni ayu rasa uyuna ngolah seni tuturna kematarate barodas dipetikan hiji-hiji sokana teh mare keluar ngarahata ngarahata ate abdi Gomasuli Soli atema Soli ati awi tamia Gomakuri Dibala kono saura Koraos buah katapa Ajak mongkantun hiji sanaos langke patepa asal ulah jalira jangaji mangasa ukur kaca ente disipo dibantu te ngana saukur batinina dapoku kagungan dengar sampai dan orang gemelar sampai dan orang gemelar ulah kendang ngeistiar ilmu tutunya siar nu awon kena disinglar nggak memulai kesenian ulah are resepen anggur urang cerita merah nganggo ilmu di pangeran moga saukur kaca ente disipu dibantu telep moga saukur batinina dapukuna dangon-dangon salimoja sama ngampat kacepletan kahujana sok emot mangsa tatukan rerentetan rerejangan meser kaca di mande hayang ere di Karawang
Tilama saja kerbebene kadede sareng kamalang jati sawit Indramayu dongena betuk Kak Rama dikawit patepung imut kana tisok semua Janara kena sakolana pancara patrama Gadingaren wong bagus kasih tekan Terik rawa Kulintang kembang koyang Korandangan korandangan Kuliti singe mana-mana pengaruh kepanane ketemu pada dewekan Ojo lali karo koncone melali ngarang apane layu ojo lali karo koncone melali ngarang apane Nandora cae ninggal lengah ngono bae padha lanang bisa gambar ora bisa nyoli bisa nyawa ora bisa nyandi jambu alas bale mana bisa wasma dana Ica gedang rambutan rikuca gerebutan tong ayu ireng-ireng kan barane bocah ireng sapa arane kok ayu patroma gading arek wong bagus kasih tekane terirawa polentang kembang koyanti korandangan kuliti singi man-mane kapan
kembang ra teying genting teying ngawara teying genting layu iya apa fokus godhong eko ing senapa bala-bala kadhakinge wong ditulung tangka elinge nandor jaining kalangan ana bae padha lanang bisa kamar bisa nyole bisa nyawa ora bisa nyandi cikri misi wis teko sedamane bapane wis teko nyongkake adone kok boten apa bungkus patake kok ing senapa jaluk madang lauya rama jaluk randa putra palura ojo lali karo koncone ben lali ngara apane teyeng gambang teying kamarat teying di teying nyawa rat teying ganti bokak pete nak melincone seneng era etang itu dorong mesti dadi bojone ica godhong rambut doe pojok kerebutan ica godhonge sembuh godhong sembung gawe jamu kadang sore atine bingung wis kangen ora ketemu ica godhonge bako diraja ngaraut dawe bojo aja sing ayu mesti bae akeh sing seneng
Ah liren shot dan ngibina be bilih cangkeuleuh